buenas, buenas. Aquí, ¿quién está? Pues del lado de acá está Achivila, siempre trayéndoles algo para entretener a mi bello público. Hoy los voy a llevar a una tienda muy especial, Brandsmart. Esta queda aquí en el mall de Dania Point, un mall nuevo que han hecho aquí en Hollywood, que es una belleza. Y aquí en este mall se encuentra esa tienda que es de efectos eléctricos, donde encuentras desde una taza para tomar café hasta el café casi hecho. Si lo quieres te lo dejamos hecho también. Pero bueno, vamos a entrar ahora a esa tienda que les digo que les va a encantar. ¿Por qué? Porque hay miles de cosas que usted a lo mejor ni ha visto. O quizás, claro, eso es un decir. Eso es un decir que no lo ha visto, pero claro que sí lo ha visto. Pero vamos a ver. Vengan conmigo. Vengan conmigo. Miren, este shopping está que parece ya como si ya tuviera años de hecho. Y todavía aún se está haciendo. Todavía se está construyendo. Aquí tenemos muchas tiendas. Mira, Hobby Lobby, TJ Maxx. Son muchas tiendas bonitas y buenas que tenemos. Five Below. Por cierto, nunca he entrado ahí. Sí entré una vez a Five Below. No soy muy amante a ella, pero sí lo tienen aquí. Bueno, pues miren, ya Brandsmart está allí. Miren esa tienda. Cuando hace muchos años atrás, esa tienda, pero ahora espérate. Siéntate que ahora es que lo que viene lo bueno. No te desesperes. Espérate un minuto. Déjame hablar contigo primero. Mira, en esta tienda antes se encontraba muy lejos de nosotros. Casi llegando a Miami. Pero ¿qué sucede? Que desde que está aquí solamente he venido una sola vez. Y hoy vamos a dar una vueltecita por Brandsmart USA, la tienda que usted encuentra de todo, desde un televisor, lavadoras, secadoras, efectos eléctricos, todo lo que busques para tu pelo, todo lo vas a encontrar aquí. Así que miren, ya sin tanto bla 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 bla, como les digo yo, sin más preámbulos, ahora vamos a entrar a la tienda. Siéntense cómodos que ya vamos. Brandsmart, ahí les voy a enseñar de todo. Así que vengan conmigo. Síganme. Hello. Para arriba. Ya los mates. ¿Qué son aquellas? Hello. We're checking the washing machine. Oh, Hector, this way. That way. Thank you very much. That's music. That's from Zumba. But I had to remove the music after the video because I'm a YouTuber and I can't put that music. Okay, estamos mirando las lavadoras a ver por cuál decidimos. Pero creo, como mis lavadoras quedan afuera, creo que nos vamos a decidir por una que esté afuera. Una que no sea tan cara porque
que sea buena, pero no tan cara. Porque miren, hay maravillas, hay de todo tipo. Miren esta belleza, miren esto. Miren esto, qué preciosura. Pero esto, ¿para qué queremos esto si esto va a estar afuera? Elegancia es demasiado. Mira qué linda está esta, Maiton. Smaller inside. Sí, muchas cosas se ven, pero el problema es que muchas veces adentro es donde está la abertura, ¿ves? Miren este estilo, ¿ven? Miren esto, qué grande es adentro, porque cuando lavas un sobrecama, cuando lavas algo grande. Eso es lo bueno que tiene estas. Ok, miren esta que bella, el Whirlpool esta, tiene el set aquí. Ahora les voy a enseñar el Whirlpool este por dentro. Miren qué cosa más increíble dentro. ¿Ven? Grandotota, aquí le echas el líquido para rings. Esto está muy grande para nosotros. ¿Cuál? No sé. Allí caben las dos. Y miren lo que es la secadora, miren por dentro cómo es. Mírate las tres cosas que debes usar. Bueno, pues vamos a ver por cuál decir. Usted viene aquí y se vuelve loco, porque hay para todos los bolsillos, para todos los precios, lo que quieran. En realidad, el sol sale para todo y usted puede comprar lo que usted quiera. Si quieres una lavadora, mira, de 2 piezas incluso esto para ahorrar espacio. Muchas personas compran esta, ahorran espacio, está una arriba y otra abajo. Sobre todo se ve mucho en las casas que no tienen mucha amplitud, entonces hacen esto para que lo pongan en un espacio más pequeño, como esas que están ahí para los apartamentos. Allá están los refrigeradores, que si vamos a entrar en cuestión de refrigeradores, Dios mío, usted sabe que aquí va a encontrar de todo. Pero bueno, vamos a mirar para afuera, vamos a ver qué vemos aquí. Miren qué belleza se ve afuera, miren. Por ahí vine yo. Qué cosa más linda se ve ahí. Todavía. There, if you put more stuff, you put it on deep water. Okay, let's see that. Okay, if you want it low, you have to go here. Deep water is coming, and then you press. Necesitas todo esto para la instalación de la computadora, de la lavadora, y así te dan la lavadora gratis. Bueno, vamos ahora a ver los refrigeradores. Miren todo el tipo de refrigeradores que tienen. Miren este, 2000, miren esta maravilla. Aquí vas a encontrar de todo. Miren esta belleza. Esta se abre por aquí abajo, yo no sé por qué. Yo mejor no toco porque no quiero romper nada, pero miren cuántas cosas lindas hay. Miren esta que espacioso tiene aquí abajo, miren qué grande. Cuántas divisiones, muy lindo todo. A ver. Entonces aquí estaba mirando esto. Miren esta que linda por 5.000. A ver, 649. Miren esta que chiquitica, qué linda está. Miren esta miniaturita, qué preciosa, vamos a subir arriba de otra.
Parece que esta es la otra. 6.49. Yo les estoy enseñando de todo un poco, porque el canal de Hachi es de todo un poco. Entonces yo quiero que ustedes vean de todo un poco para que puedan decir, fui a Brandsmart con Hachi. Donde vinieron, fuimos a Brandsmart, donde aquí encuentras todo tipo de marca. Maitan, Haier, General Electric, Bosch, Shark, Avanti, Whirlpool, Bissell, todo. Refrigerator, Dyson, Amana, Eureka, y este es el David Wood. Ay, mire, esa sí no lo sé decir, caballero. Yo cuando no sé algo, mejor no lo digo, porque más vale no decir las cosas si no las sabemos decir. Así que mira, ese díganlo ustedes. Friedrich Monograms. Wow, cuántas cosas. Mr. Coffee, el LG, Air Conditioning. Bueno, si vamos a seguir para allá, nos vamos a ir complicando, porque aquí cada momento sale una nueva complicación. Y si ven afuera, abajo, es donde está todo más lindo, porque ahí debajo es donde van a ver la belleza de verdad, que hay cosas como si fueran para la cocina, cosas de cocina. Allí van a ver cosas preciosas. Miren acá arriba, yo estoy acá arriba. Miren qué chiquitico se ve todo ahí abajo. Dios mío. Recuerda que estás en Brandsmart USA con Hachi Vila. No dejes de suscribirte si te gusta mi canal. Déjame un like y siempre estoy a tu disposición. Aquí estamos para ayudarnos. Un besito y un abrazo. Yo creo que esto es una despedida. ¿Qué ustedes creen? Quizás sí, quizás no. Bueno, pues la lavadora y la secadora la vamos a llevar. Así que vamos a ver dónde está. Esta es la que nos llevamos a llevar. Esta es la que vamos a llevar. Miren. Por fin vamos a llevar estas dos Whirlpool. Así que ya ahorita les enseñé la capacidad que tiene, gigante, y todo precioso. La capacidad de esta otra. Bueno, ahora sí los voy a dejar. Creo que ya es mejor dejar este videito aquí para cerrar con broche de oro. Un besito, los quiero. Recuerda, si sigo caminando te vas a aburrir, porque esto es pica y se extiende. Esto es el de nunca para acabar. Miren las eléctricas, ahí están, miren. A los que no les gusta esa. Ok, chao, nos vemos pronto, adiós. A ver, venga, amigo, hasta la vista. Brandsmart USA. Aquí voy. Miren esto. Aquí vamos a llevar a la Mumusa, Imusa, no Mumusa, Imusa. Ya le cambié el nombre. La Imusa. Te ahorra espacio, te cuela un café delicioso y se la recomiendo.